Икенсе дәрес Википедияла мәҡәлә эҙләү. Википедияла төрлө ысул менән мәҡәлә эҙләргә мөмкин. Иң еңел һәм һөҙөмтәле ысул Википедия эсендә эҙләү урынында мәҡәләнең исемен яҙып башлау. Бер-ике хәреф яҙыу менән шундай һүҙҙәрҙән башланған мәҡәләләр исемлеге сыға. Тик беҙ башҡорт теле мәҡәләһен эҙләйбеҙ. Өс хәреф яҙыу етте, башҡорт теле мәҡәләһен эҙләп таптыҡ. Йәки итальян теле. Итальян теленә мәҡәлә юҡ. Икенсе ысул һул яҡтағы вертикаль менюла алфавитлы күрһәткес урынына асығыҙ йүнәлеше һәм һүҙ баштарына башланғысы менән биттәрҙе асып, әйтәйек, ит һүҙенә. Италия, итальян тыҡрығы тағы күрһәтә беҙҙең итальян теле мәҡәләһе булмауын. Өсөнсө ысул баш биттә рубрикация бүлеге бар. Ул төрлө темаларға мәҡәләләрҙе бергә берләштергән категориялар аша һеҙ мәҡәләне эҙләп ҡарай алаһығыҙ. Әйтәйек, тәбиғәт, урман, урмандағы үҫемлектәргә бүленгән һәм урман мәҡәләһен темаһына кергән мәҡәләләр. Әйтәйек, ағас. Ошо мәҡәлә статусында. Иғтибар итһәгеҙ, күк төҫтәге һүҙҙәр мәҡәләләргә һылтанма булып тора. Ә ҡыҙыл төҫтәге һүҙҙәр ундай мәҡәләләрҙең булмауын күрһәтә. Әммә ул мәҡәләләрҙе яҙырға кәрәклеген ишаралай. Бәлки ул мәҡәләне һеҙ яҙырһығыҙ. Әлегә икенсе дәрес тамам. Беҙҙең менән ҡалығыҙ. Бергә булайыҡ, бар булайыҡ. Уңыштар һеҙгә.